Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap a, masat 44 dap dung ginra Kamai ginwang Kammaw Ninghtawn Namya mare kaw dap dung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 12 dap ni gaw, June lai shata 15 ya jahpaw hkying 7 ten aten daram hta, makau grup yin mare kata de laknak kaba gap bang ai majaw, mung shawa marai kru hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw laknak kaba hkrup mara gap bang ai hta, Senghpra mare na mung shawa dum nta wang ni gaw, laknak kaba si ni hkrat kabaw nna, mung shawa marai kru pala hkra hkala ai lam, u wa du sat ni mung si mat ai lam nga ai re. Hkala hkrum ai ni gaw salang hpau la dut la, magyi kaw hkra hkala, salang maji laja, shingma kaw hkra hkala, jan marep kaw seng, lata kaw hkra hkala, jan hpau yu hkawn shawng, magyi daw mat, shayi pri lum asak jahku ning, lahput lahta magyi kaw hkra hkala, jan lu htoi tsin shabyi kaw hkra hkala la ai lam nga ai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw jahpawt daw hkying 10 aten daram du hkra, masat n nga ai sha hkrup mara makau grup yin de laknak kaba gap bang ai lam ni ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten hkra hkala hkrum ai masha ni hpe Senghpra nawku jawng wang kaw sha tawn da nna, buga hpung ni lit la let mai byin ai daram, tsi gawn lajang ya nga ai rai nna, tsi mawan ni, tsi gawn lajang arung arai ni ra kadawn nga ai re hpe mung na chye lu ai. Hkum Sai mare makau gaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi byin ai hpang, ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni mare kata de laknak kaba gap bang ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai.